はい、皆さん、こんばんは。今日もよろしくお願いいたします。今日は新しいこと、自分はすごく良かったと思っていることを紹介いたします。はい。じゃ、相手に、例えば、証明書など、書類を写真を撮って相手に送るときの写真の撮り方を紹介したいと思います。今までは私のやり方を紹介いたしますね。例えばこれで画面と思ってください。こういう写真撮り方はどう？ちょっと良くないですね。こういう写真撮り方も良くないです。必ずこう写真撮って。撮り方ももちろん携帯の撮り方によって映らないとはっきり映る方法もありますね。私は今iPhone 使ってますね。ちょっと古い iPhone ですね。はい。これはメモリーのところあります。まず、最初はちょっと日本語で説明しますね。メモリーのところがあります。メモですね。ごめんなさい。メモ。メモのところがあります。ごめんなさいね。メモ、新規のメールするときはここですね。で、ここを押して、はい。押しましたら、ここですね。ごめんなさい。あれ？はい。そうですね。ここを、カメラのボタンがあります。ここを押していただいて、例えば、写真を撮る。一番下はデータを、スキャンするところですね。データをスキャンするところが一番いいです。書類に関しては。で、そうですね。じゃあ、これを画面として、こういうやり方しますね。これを、じゃあこれから撮ります。ちょっと、普通はこういうレベル撮りますね。この画面を今出ましたので、これレベルを合わせて、何も触らないで、ただ見るだけ。固定して、はい。自動的に撮ってもらいました。撮った後、ここに移りますね。ここを押して。例えば、ここあんまり映らないとか、もうちょっと大きく、もうちょっと枠は空いてほしいとか、そういうところ、もし直したい方は、ここの一番下の、左側の直すところがあります。今、私、こんな感じですね。これ、例えば、もうちょっと大きい、もうちょっと小さいとかもできますね。問題なかったら、私はこれで OK なので、一番こっちは完了ですね。完了を押していただいたら、これで OK ですね。で、これでもまだ終わらないですね。ここのボタンは、完了、終了のボタン、終了ボタンを押してもらって、で、また画面が出ますね。ごめんなさい、自分の部屋ね。また画面が出ますので、例えばもう一枚撮りたいときは、またもう一枚撮りますね。では次は名刺を取ります。はい。また、テーブルの上、合成してるところを合わせて取ります。はい。自動できないときはボタンを押しても大丈夫です。それで後で自分で直す。これは自動的には直してもらいますので、これでもう名刺の丸々、余計なもの、周り入ってない。とても綺麗ですね。書類としては、それもいいです。私今終わったので、終了ボタンを押して、ここを保存ボタンがあります。ここを保存します。で、保存したら終わり。例えば、この写真を相手に送りたい。例えば、LINE 送りたい。アドレスに送りたい。その時もできます。これを、シェアすると、もう一つ、同じデータを送るっていうボタンがあるんですね。これ。これじゃなくて、いつもこれ使います。2番目。押していただいて、例えば LINE 送りたい。メールでもいいですけど、私 LINE 送りたいので、LINE 送りますね。で、LINE 送りたい。ここは出ないので、例えばここ出たら、ここを押すんですけど、出ない場合はここを押しますね。
もうちょっと見るっていうボタンがあるんです。ここで、例えば写真に、写真を送ります。例えば A さんだったら、ここ。探して、それとも書くんですね。A。A というところは A を押して、送りますね。ちょっと変なところ触ったらダメですね。はい。じゃあ、A ところを送りますね。で、私さっきすぐ見つかったので、ここを折りますね。ここでもいいです。今、メモのところを送りますね。ここをシェアするボタンがあります。シェアして、こんな画面があります。うん。終わりましたら、もう一度、LINE の方、入ります。はい。で、さっき送ったものを確認しますね。はい。さっき送ったもの、きれいに写りました。とてもきれい。はい。これは、すごく良かったと思ったところです。みんなシェアしたいなと思います。はい。まあ、送れないときは、こういう、そうですね。ごめんなさいね。こういう、そうですね。こういう文章も送られ、何にもないところも送られてきたんですけど、これは失敗。きちんと送ったときは、さっきのデータも載せたんですね。ここで、いらないので消しますね。はい。で、写真撮り方によって、相手にはとてもいいイメージ持ってもらうような、いいと思います。すごく適当な写真撮り方を送ると、イメージ、自分のイメージはダウンで落ちるっていう、思ってしまう人もいますので、これ本当に気をつけて、写真の撮り方、きれいに撮って相手に送ってください。これは技能実習生とか、特定技能ではだけではなく、みんな、日本人でもどこの人でも、みんな同じような、きれいに撮った方が相手にはとても、いいイメージを持ってもらうはずです。私にもそうです。例えばすごく適当な写真送ってくる人はすごくあんまり機嫌が悪くなる。でもとてもきれいな、やっぱり私のことを思って、ヘンさん、ヘンと言うんですけど、ヘンさんが見づらいなと思ってくれる人は写真きれいに撮ってくれると大好きです。はい。今まではちょっと日本語で話したと思うんですけど、これからベトナム語でもきちんとベトナム人にも覚えてもらうような、覚えてもらうためにはベトナム語で話したいと思います。Bây giờ ấy, thì mình có giới thiệu cho bạn một cái cách đó là cách chụp ảnh. Chụp ảnh nhá. Cách chụp ảnh những cái tài liệu làm sao để cho nó đẹp để gửi cho đối phương thì chúng ta sẽ vào phần ghi chú. Phần ghi chú. Ok.Và phần ghi chú và chúng ta sẽ ấn vào cái phần dưới cùng này. Đó là phần phía tay phải. Ấn vào đây. Chúng ta viết một cái mới đúng không? Thì ở đây nó có rất là nhiều. Ví dụ như là kẻ ô này, hay là chữ này. Rất là nhiều. Đấy. Bây giờ tạm thời mình không cần để mình xóa đi nhé. Đấy. Chúng ta hãy sử dụng cái tiện tính năng này trong điện thoại iPhone của mình nhé. Có phần camera, nó sẽ có 3 phần. Đó là phần chụp ảnh hoặc video. Đấy là chọn trong album của mình. Hoặc là chụp ảnh hoặc quay video thì cũng được.Nhưng mà mình thường sẽ dùng phần quét tài liệu nhé các bạn nhé. Quét tài liệu, ok. Đây, ví dụ như đây là một cái bàn, tại vì đây nó thấp nên mình phải dâng lên như thế này. Thì đây hiện tại là nó đang là một cái màn hình rồi. Hình camera nó giống như cái camera các bạn chụp ảnh bình thường ấy. Chúng ta sẽ là AVC như thế này. Đấy, các bạn để như thế này cũng được. Thì chú ý là cái tay của mình ấy, mình có thể để ngoài được. Nhưng mà cái phần mình muốn chụp này thì mình sẽ không để một cái vật để nó không nhìn thấy cái tờ giấy này.Mình cố định nó lên một mặt phẳng như thế này. Mình để như thế này. Đấy. Các bạn thấy tiếng ca cha một phát chưa? Thế là nó đã tự chụp cho mình ở di đô tiệt kia rồi. Nó đã tự chụp ảnh cho mình rất là đẹp luôn. Đấy. Ví dụ trong trường hợp mà nó chụp không rõ nét lại, mình có phần nút sửa bên này. Phía bên trái mình nó có hình ô vuông. Các bạn nào hay sửa ảnh chúng ta biết. Đấy, ví dụ như là chúng ta muốn chỉnh to hơn này. Hay bé lại hay như nào đấy này. Chúng ta chỉnh.Đây nó có một cái chỉnh rất là hay. Đấy. Ok.
Chúng ta chỉnh nó còn có một cái phần nhìn rõ như này cơ. Đấy. Chúng ta chỉnh quá thì nó cũng dễ quá. Chúng ta nhìn thấy cái đầu giấy chưa? Đấy. Ok nha. Nhưng mà chúng ta làm một cách cẩn thận như này thì cho đối phương thì người ta sẽ rất là tôn trọng cái tin nhắn của mình. Mình sẽ ấn nút xong này. Ok. Tiếp theo nếu mình muốn chụp tiếp thì mình ấn nút xong tiếp, ấn nút xong một lần nữa. Mình muốn chụp tiếp thì mình sẽ ấn tiếp. Còn nếu mình không muốn chụp tiếp thì mình ấn nút lưu nha. Đấy. Ấn nút xong tiếp thì ở đây nó có một cái dấu, đó là dấu ba chấm ở trên góc bên trên cùng phía bên tay phải màn hình. Ấn vào nút xong. Chúng ta sẽ ấn vào phần có hai phần đó, ghi chia sẻ ghi chú. Chúng ta chia sẻ đấy cũng được nhưng mà nó rất là hạn chế nên mình sẽ thường gửi bản sao. Chúng ta sẽ gửi một bản giống y như vậy nhá. Đấy, chúng ta sẽ gửi vào Line này hay vào Messenger cũng được. Bây giờ mình muốn gửi vào Messenger thì lúc đấy thì mình muốn gửi vào Line. Bây giờ mình muốn gửi vào Messenger, mình muốn gửi cho đây, ví dụ như gửi luôn cho mẹ mình đi. Mình ấn nút mẹ mình chẳng hạn đây. Hoặc là tên ai thì các bạn có thể ấn nút search mà chúng ta xuất tên. Ấn nút xem. Đấy là chúng ta đã gửi. Đây là đang đau đúng không? Ok. Bây giờ mình sẽ vào phần tin nhắn của mẹ mình để mình kiểm tra xem là mẹ mình đã nhận được hay chưa nhá. Ok. Đây, mẹ mình đã nhận được rồi các bạn ạ. À. Mình nhận được file ở đây, mình ấn vào file xem thế nào nhá. Đấy, thì mẹ mình đã nhận được rất là đẹp. Các bạn thấy chưa? Đấy. Các bạn gửi trên đây cho đối phương thì nếu người ta không muốn file thì người ta có thể là cắt thành ảnh cũng được. Nhưng mà cái cách cắt thì nó rất là đẹp chứ nó. Hoặc là chụp lại màn hình, chúng ta có thể chụp lại màn hình chúng ta cắt. Đấy. Thì chụp lại màn hình nó có như thế này, chúng ta lại cắt lên. Rất là ok đúng không? Lại ấn nút xong và lưu. Bây giờ mình không lưu mình xóa nha. Ok. Đấy. Nên là cách mình chụp ảnh. Chụp ảnh sao cho nó đẹp. Kể các bạn chụp vào ảnh thường cũng thế, thì các bạn chụp bằng cam thường. Mình hướng dẫn các bạn chụp bằng cam thường cũng vậy. Ta sẽ chụp như thế này. Để trên một mặt phẳng mà chúng ta avance theo cái ảnh mà chúng ta chụp. Cái ảnh này chúng ta chụp chúng ta thấy không? Nó có rất là nhiều những cái lung tung bên ngoài không? Khi mà chúng ta muốn sửa. Bây giờ mình sẽ dạy các bạn sửa cái ảnh thứ nhất này nhá. Đây ấn nút sửa. Đấy, và chúng ta ấn vào cái nút này, hình vuông này. Đấy. Ấn vào đây. Đây nó hơi bị chéo sang bề bên đây chút độ nan lại. Hiradi no ho naname sugiru kara kono botan oshimasu ne. Manaka no botan. Đấy. Đó, これ. Đấy. ここ横ですね。向こうもちょっと斜めすぎるから。こう。はい。ここ OK ですね。そうしたら、ここ。ここ。うん。OK。あ、そう、なんか、ほん、なんか、ほん、でも、ね、みんな、スキャンでも、なんか、でも、なんか、でも、はい。ấn nút xong. Vậy là chúng ta đã có một cái ảnh nó rất là đẹp rồi, không bị méo mó, không bị mất góc hay gì cả đúng không? Đấy, ok. Thế là mình đã giới thiệu cho bạn cách chụp ảnh nhá. Thì lần sau chúng ta hãy chú ý, ví dụ chúng ta khi mà chúng ta muốn ví dụ như là gửi một cái danh thiếp hay là chúng ta muốn gửi một cái thẻ nó giống như cái danh thiếp ở cỡ như thế này thì chúng ta cũng sẽ để một cách ngay ngắn ở trên mặt phẳng và chúng ta gửi cho và chúng ta gửi cho đối phương nha. Chúc các bạn sẽ có một bức hình đẹp nghiêm túc để gửi cho ví dụ như là công ty hay là nơi mà chúng ta ứng tuyển. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn. Hai, kyo arigatou gozaimashita. Otsukaresama desu.